Sabi ko, trip na yung tawanan niya. May doorbell. So, yari, kinikambag ang buwang. Kapag na lupa kita. Pag Uy, ba't kinuha mo na yan? kupal mo dahil. Yung recordings nyo ha. Bitch, Tito Macdo, recordings. Okay na sa akin. Yung record? Simula ngayon? Ulol! Pangit yun? Papanalo mo pa si Zay, kinangina mo. Tatlo lang tayo? Tayo natin delivery. Hintayin natin delivery. Kung tayo na kung dito lang tayo, bibigay ko na kayo. Kuhain si Beng. Kain? Di pala pwede. Di pala ako pwede mag-walking trip lang. Tayo na kailangan ko mag-reso. Pecho. Ano, kumain na natin to. Gagong. Mama! Kala ko Ah, ano. sabi ko walking mo. Mamatay sa Diablo one ka. yun. Wala, hindi kaya. Ito si Dupo, ito si Dupo. Walking Si Dupo. Alam mo ba? Ay, nakabulo ako ng pangit. Ito, ano, si Top 1 Archer. Ang ina mo. Shamak, ito Shamak. Kabihin na. Kulak na Patay na playan. yan. Ay, Gogi. Di mo to. Ang ina mo, hindi kaya. 7? Lapit na ako, bro. Oh, bagal talaga. Tapon na. Aling Menchi. Right na. Aling Menchi, oh. Nagpipesta. Ala, wag! Puta. Aling Menchi. Kabihin ulit. Ito na yata sila sa base. Tao sa base. Ang ina nito. Tungina, Ron, naiwan niyo ako, Ron. Iniwa nila, Boss Peter. Tara dito, image kita. Teka, tayo niya ka. Pinatay din ako. Tangina mga singko talaga. Ako lang mag-isa dun. Wait lang. Sila? Car? Ito, Prince. Di mo. Kasama ni Prince. Si Sia. Huwag yan. May snake sa likod. Pasok red, NS. Okay, pasok red, dito muna. Si Sia. NS, Siya ako ni Sia. swap, re-up, para,
Okay, pasok lang red, pasok lang red. Ito. Meron si Gago, Kat, nandiyan na si sila. Isa. Nandiyan na sila, gago. Swap. Tatay ko kayong kumanda yung boss Para- Mike eh. Nasa red sila eh. Nasa red sila. Di tayo pwede Tara, bumagay tara, dyan. tara natin Wasak yun. po, wasak. Si got you. Kaliwa. Kita po, Ito si pumapasok Kaitang. Enes, oh. Buti na Manap, Ito, reso ko si Kaitang Swap. para ano. Gago rin to eh. Red na yan, red yan. parap, Ito si Kaitang. Ito si Kaitang. six up, slide, one up. So, dito lang, pasok Dami lang na red, pasok sumugod lang dyan, red. mamamatay tayo dyan. Gago. Bitch. Ito si Earl. Wala eh, si Dami mga yan. warak tayo Pasok dyan. lang red. Uy, gago, low CS na, low CS. Wait lang, rebuffs. Tara, ay. Tara, kaliwa. Ito si Era. Gago yung Ares. Miss. Biyay mo. Ambihin yan. Ito si Panty Dropper, oh. Tito, likod mo. Tumagos na ako. Asan kayo? Gago. Bunga nga, baba ka bunga nga. Wala sila. Balik muna tayo, red. Mga kuya natin. Uy, bitawan mo na yan. Lobat na. Ayun na lang. Wait lang, Saan tayo? wait lang, Boss Mike. Command mo, Boss Mike. Ah, baba tayo, parang nasa baba eh. Ano yung mas Yung nito? dub, Papatayin yung yung dub. gago. Processing tayo. Pukin nyo na nun. Okay, one up. Ito yung X, oh. Yung X. Nice one. Okay, diretso. Wala. Tara, Ay, diretso. tayong Kratos eh. Yung Kratos, yan oh. Ito sa kanan, Boss Mike. Yan. Kanan daw. Well, so, combo na Si ng Ami, combo. si Ami. Gago, Tito. Up. Ayop ka. Humihinto ako. Ami yan, si Ami. Okay, tira lang, one up. Gago, Benyo sila araw. dami, gago. Three up. Miss, nice one. Ayun na kuya natin. Mga kuya, tara. Ayun. Itong Kratos. Nakaputapating na corner. Sa taas, Boss Mike, ah. Putapating na corner. Sinong ano. Wala na tao dito sa beast nila. Nice Bunga. one. Green lot. Gawin daw lahat, Boss Mike. Green Saka. up. Processing na ako. Processing daw, pare. Ayun, dito na sa green. Baba ng green. Tara. Putang na nasa si ano. Dito Kaya makita. ako, Gago na sa bagdan. One up. Antay nyo ko. Diretso. Nag-gate kami, nasa Laguna Tira ka. balik lang. One up. Di namatay. 2 seconds. Three up. Para. Para tayo natin brawler, pitch. Saka, tira lang. One up. Sikat. Saan ka? Ito. Ito yung brawler na Pasok lang green. Pasok green ako tayo. Pasok Combo green. mo lang. Combo. Di ako, Tito. One, up. Ay, gago, sinibat ako. Tara. Base na ang kalaban. Hindi Base na Hindi, kalaban. Hindi kaya. Ang laki ng buhay. Ay, Ito ayun, si gago. Shai. Si Shai, si Eros. Ito. Kaya kita sa base na kalaban. Tito, takbo. Putang ina mo. Takbo na. Ah, dito Takbo na, pasok pare. ka. Kanan. One Kuraan up. pa ako. Takbo na, pare. Walang Sagad nyo. XP dito, pare. Three up. Para. Dali daw si Five up. Nil. Nil, pag ako namatay dahil sa'yo. Nil, yung 1v2. Sahod ko yun, ha. Sa'yo yan. Ay, ba? Labas lang na kalaban. Kasi party ko. Nasa red eh, parang meron sa red. Mamatay yung party ko eh. Ito, papit tayo. Tira, bro. Malep. Tara, red. Masok sila doon. Combo. Up. Ito, si Gago, Bitikon. di ka nag-1. Di ka nag-1. Bitikon. Combo ako. Combo mo na lang eh. Diretso, Pero patay ng dalawa yung pitch. Mabubuhay. Bitikon, si Bitikon. Wala sumabay. Wala nang tao dito sa red. Hindi mo papatay. Gago, ko na si Madam Sia. Ito. Nasa baba ata, bro. Full buffs. Diba, baba tayo? Tara, balik tayo green. Base lang. Oo, konti lang din dito pero dalawang party lang. Nasa kaliwang May tuweba. page, lapit dito. Diablo ka. Kaliwang Tapos tuweba. supply. Hoy! Base daw nila, bro. Siguro punta muna tayo na. Gago. Bago may commander yata sa kabila eh. Doon tayo, tara. Tara, atakin niyo ako. Gago, paano? Ay, oo nga no. Tara. Wala nang tao dito, green bay. Wala. Tara, dito sana. Harap. Ito. Yun na. One up. Three up. Para. Gusto tayo? Tayo. Diretso kanan. Ayun na, papunta na sa green. Sabihin mo.
Ito lang, pasok green naman tayo. Pasok green. Filter lang, filter. Filter lang. Ayun na, YGT. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Sige, ubos lang, ubos. Tara, Glide, balik tayo dun. Tira lang. Saan ka na? Dito tayo. Yan na, yan na, Wiz, yan na, Wiz, yan na. yung Wiz. Sige, sige. Yung Wiz, dahil niyo yung Wiz. Okay na si Wiz. Okay na, swerte pa kami dito ha. Saling mo, Witch. Ito, huwag Wiz, kang ano yun? dumingit. Yung Wiz, ayun o, nagwawan. Okay na kal si Wiz. Sino pa wala? Wait lang ah. Tarem pa. Wait lang, huwag mo na mag-emit ko la. Remit mo na kami. Turn na lang para, Galing silang para green. magsabay. Wait Ah, yung green hold on. sa taas no? Dito kabila. Right. Ay, left. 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 Okay, mage namin ha. Ay, wag Okay, bitaw. mo na. Gago ka. Bitaw. Okay, bitaw, sige, bitaw. Para makro-call. Tara, kuya ba. Makro boy, 1. Yan o. Blow up. Ang ina mo kalakuan. Nakarinig ko. Diretso. Makakuha, makro-call dito, call. Boy. 1, up. Combo. Gilid niyo, call, combo. Up. FS King nasa likod nyo ha. Ayos yung pagbaba. Ayos natin yung license. Slow. Up. Aray. 1. Up. Iwi. Pwede pa. Wala na. Wala, ubos kami, call. Hindi ko nakita. Iwi lang base, call, para ano. Hindi mabawasan. Yun ang Wala, DC. nakal. Backpack. base Wala kami. ng backpack. Base Cooking kami. na yung mga yan. Nagdagan sahod mo, Glide, si Wiz. Ha? Wait lang ko lang. Kompleto kayo. Oo nga no. Nice one. Abak tayong green, call. Tara, green. Green. Image mo na, call. Okay, pabito, image. Okay, meron na. Nag-image namin kan. Patok. 3, hold on muna. 3, 2, 1. Tara, go. Makro boy. Ako na, 1. Yung Jig oh. Tangina. Diretso, call. Kami tayo, ah. Diba? 1. Okay, diretso, call. Pasok, call. Sa makabala, 1, up. DOD. Up. Ay, sige, call. Kalas, baba. Okay. Labas, slow. Up. 1. Wala na. Pinahay. Uy, Peaches! Uy, lang yun ka. May ipit ako. May nabuhay. May nabuhay sa amin dalawa. Saan tumakbo yun? Tara, baseball eh. Baseball. Tara. Ito. Tumagos ako. Parehas kayong walang ano. Ang ina yung dalawa. Tara, may baseball. Sino ang DC? Tara, base. Pasok Nag-image muna na ko. ako, Tito Macdo, Diablo ka. Wait muna ko lang. Meron. Sa base eh. Compress. Abis ba Base natin yan? yan. Obvious natin to. Oo, Glide. gago. Base natin to. Gago ko, alam mo, bis ang kalaban. Inang yan. Eh, compress. Okay na kayo, call. Bawi pa lang, Col. Bawi kami. Nakatakas. Okay. Nakalahati Ayan. pa. Pasok niya, call. Pasok niyo sa ano. Baka mag-push. I-hold mo na, compress. Kalahati pa. Wait lang. Ito si Puke. Nakalahati pa. Tangina, huwag kang sumigaw. Kita. Malapit na. Pagyan mo ya. Masabi, pagka pa. Pasok lang. Okay, Dito niya, bitaw image, girl. Bitaw image. Compress. Bitaw image. Dito, tara. Makro ka, tara. 1, up. Ito boy, oh. DOD, up. Ay, silat boy, slow. Tagusan nyo, up. Si letter Z. Combo. Up. Abot lang, call. Ilang One. preso, swerte. Up. Slow. Up. Putang ina mo. Nako, base. Patay pa rin. Base, call. Pasok yung ano. Pasok nyo, huwag nang papatay. Namatay si C. Base, huwag nang papatay. Putay na mo sayang. Okay lang mamatayan, wag lang kayong dalawa. Upin ang ina mo. Tara, bulwag, call. Thank you, Wiz. Tara. May image Yata ba? kami, Col. Up na yata. Up ka nag-line? Up na kami. Bitaw image. Dito, makro nga, call. Tara pa, mid. Makro, left ka, right, 1, up. Ito. Flow. Frozen Kamote, Banger Boys. Ayusin mo na, boy, combo. Likod, wag, pa-base, uwi base, girl, dali, makro mo na, balik, 1, up. Back, slow. Oy, gago. Makro lang. Okay, light speed nga mo na. Tantado. Mali. Patay doon. Makro nga yung boy. 1. Mid, 1, up. Back, DOD. Natutukan ng Back, swerte. pasok base. Putang kakabuhay. Kaya Aris ka tumutok dito. Oo. Diba, Ako rin eh. Yun yung malapit, eh. Gago ang puto. Okay, bitaw image, girl. Bitaw image. Kailangan ko At sana yung nasa likod nun.
1, up. Slow, back. Macro nga. Tikman mo! Left, slow. Up. Wala. Back. 1. Hold niya, call. Macro call. 3, 2, corona ka tayo, call. Try natin na. 3, 2, 1, tara go. Macro boy. 3, 2, 1, tara go. 1. Okay, pamid. 1. Sagad. Up. Slow. Up. Takiray, puta, nag-TQ. Nice Combo. one, Takiray. Up. 1. Dami. Up. Back. Takbo, call. Combo. Up. Prince. Uwi, after combo. Uwi na boy, slow. Uwi. Sige, uwi niyo, call. Makaka-uwi, uwi niyo. Uwi. Okay, sayang yung Prince. Mag-isa. Okay, ina nun. Ang inang kunat eh. Ayan. Gago ko nag-image ka agad. Okay, base. Ito lang naman yung image ko eh. Ngayon, may kampi rin tayo, may kasama tayo, gago. Kaya Eh, kayo bitaw, ba? Lahat kayo, kompleto naman ah. Kulang number 3. Next round ka, call. Tara, macro. Kaka-image lang, call. Macro boy. Galaw. Tasing ko para hindi nag-aantay sila. Eh. Ako, 1. Pamid niya. 1. Alright. 1. Asan ba? 1, up. Slow. Up. Dulo tayo. Back. Putang ina ng dami. Baba boy, 1. Balik. 1, up. Si Miss. Ay, si Ami, nag-iiw ka ako. Back, combo. Up. Utang ina mo, wala na. Naiwan na. Slow. Up. Aray. Kaya One. yung mga NS. Bitaw. Gago, kinain yung NS. Tang ina. Uy, yung kaya. Gago. Pagpag natin to. Isang sargo lang, call. Wala mag-image play. Parad kami, call. Red. Sa taas daw. Taas ba yan? Hindi naman Taas. chicha. Uy. Ay, gago. Ay. Macro call. Alam. Pwede pasok dyan? Hindi. De. Uwi kami. Go. Ang ina nyo, iwo kayo. Macro lang. Nila. Bisa lang. 1, up. Ako ang target. Wala. Okay na pitch. Trash talk mo rin kasi yun. Huwag mo na image siya. Napul ka, nagkorona, no? Wala tayo, Kal. Diba? Kaya nawala yung image natin, tanging. Ano? Kaya nga nag-corona ako eh. Palang ako. Wala pa akong corona eh. Sabi sa akin, di ka umabot, be. Up kayo, Kal. Kompleto kayo, Kal. Up. Image. Live. Kompleto. Ito daw. Image ka. Tara, image. Okay na, Kal. Dito, macro boy. 1, up. Back. Macro. Nice one, Dito, dad. tara. Tulak, Kal. Awak, 1. Okay ka. Slow, up. Naunahan ako ni Calix. Back. Pasok, boy. 1. Up. Back. Slow. Macro, Kal. Slow. Up. Wag. Pasok, Kal. Wag. Macro, boy. 1. Macro lang. Light speed niya, Kal. 3, 2, 1. Ayan na, boy. 1, up. Back. Takbo niya, Kal. Macro, boy. Slow. Up. Wala. Back, boy. 1. Up. Dikit. Macro nga, boy. Macro nga muna. Tayo mo sinaglit. Okay, bitaw image ko kung meron. Macro, Kal. Tara, macro, Kal. Galaw. Tara, bakal. Dali, galaw. Buki. Ngayon na, naghintay ng milagro. Talagang 1. Okay, Right, may boy. 1, tayo. up. DOD. Up. Kalas, Kal. Kalas muna. Atras, boy. Slow. Up. Eji. Ayusin mo na, boy. Combo. Up. Arya. 1. Up. Vodka, Back. baka pumringit. Kal. Back. Slow. Up. Hey, di. Combo. Wala. Up. Ayusin after combo, Kal. Bicycle. 1. Up. Hindi na, Kal. Slow. Up. Okay, bitaw. Yung babay mo, Mar. Uwi na. Sige, Kal, tuloy nyo lang kami. Didiskarte lang kami pag gano'n. Sige. Oy, yung Pare mo walang lang, Kal. MMR. Okay, yung Pare mo lang, call. Kami na bahala sa sarili namin, call, pag ano. wag kayo sumunod tumakbo, ha. Pabayaan nyo lang kami Mga pag bato. natakbo kami. Baka sumunod kayo, eh. Sila lang may Wala. MMR, tayo wala. Sino yung number 4? Binil. Tara, kapalis. Wala, patay pa. Pasok, Kal. 1. Wala. Pasok, Putang Kal. ina, pasalamat ka. Wala ko MH. Kaya nga, hindi ko mahabol eh. Okay, bitaw image, Kal. Natin Bitaw image. 3, 2, tara. Macro, Kal. Galaw. Tara pa, mid. 1. Up. Puta, Miss yan si Toby. Back. Aray. Slow.
Lagi, uwi. Bus kami. Left side. Malalim. Uminto. Yun na. Bago, uminto yung mundo. Uminto. Hello? Ayun na, okay na. Space. Gago. Tangin na namatay tuloy ako. Ang ina namatay pa. Putang ina mo Tayo namatay tuloy kayong tuloy. dalawa. Uminto Grabe. eh. Pinaglag yung mga Dubai Chewy ah. Walang laban dun ah. Tarantado yun ah. Up, image yung call. Up image maglay. Cool down. 5 seconds. Yeah, hold mo na. Putang ina. Tap na. Ebit call. Portal nga tayo, call. Tara, green. Pasok green goal. Tara, pa-base goal. 3, compress 2. Tara, go. Radyo boy. 1 up. Back. Macro call, DOD up. Uwi call 1. Up, aray. Takbo na yung babay memar. Ala, tangina, umarap. Kung kinangin mo, sumalo ko ng 7 Dragons. Ba't dito napunta? Diretso nyo Ako, punch ko yun eh. Pag bibigay Alam ko mo kayo. ba? Ako sila eh. Hi, Pans. Gago, nasa base ng kalaban yung kasama namin. Wait lang ah. Asan ba yan? Sa base din sila. Nasa base ng Pasok kayo kalaban. dyan, green or red? Pasok kayo green or Ang red inapis, dyan? muntik ka naabutan. Green. Wait lang ah. Wait, tama ba sa green? Tara pa green goal. Number 2. Pasok ka green. Pasok ka green. Pasok green. Green. Apple Bob. Dave, pasado. Image goal. Pasok ka ba? Layo ka dyan. Binibigay na kayo. Layo ka dyan. Binibigay kayo ng Aizen. Tara, balik goal. 3, 2, tara go. Balik goal. 1, up. Slow. Tingnan mo ah. Putaw. Ako Bago, ba? 1. diretso pa rin. 1. Yung kiba nga, 1 up. Tara boy. Tara pa, base tayo. Compress goal. Hold nga. Mga ba? Yung macro call. Punahan nyo yan. 3, 2, 1, tara, go. Mabibiting kami, MH ko lang. Hold. Vincent Dalila. Bibitaw na kami, ah. Si Winil. Si Winel call, patali call. Asan ba? Okay na, meron. 3, 2, 1. Aizen. Go, gas, blow up. Bago nag-rebeat. Wag. Tara call. Tara, macro, ito boy, 1 up. Rebeat yan. IC boy, combo. Up. Slow. Ano yung Aaron, binibigay Up. pa rin Okay tayo. mo, 1. Up. Combo. Up. Inapitch takbo. Dito gago. Ay, Gago, di kayo bumaba. Ayan. I-base nga tayo, Kuya. Ay, mga Enes. Yung mga kuyang lampa. Number Okay 5. Gago. Oy, open mo Glay. video Glay dito, Glay. Nasa green kami, Ayun Col. na. Pwede kayo pumasok green, tapos mag-slide tayo. Tara, balik nga kayo. Pasok ka green, number 2. Green. Tara, pasok green goal. Baba ka slide. Tara, baba slide. Baba slide. Takbo dali. Ito, PU sa para. 7, baba slide boy. 6. 5, baba pa. Ikaw! 4. Ang sinimage ko! Hey. Puping ina naman. 1, up. Tangin na sinugod DOD. tayo. Up. IC boy, slow up. Takbo dito mo. 1. Aray. Ano? Ano? Wala rin eh. Bigay na lang. Gagawin na sila Ano ako yan? Aray mo, yung pitches, Tangin buhay. na, nireso ko. Hindi, base mo na. Nakareso ka, call. Ang weird Red yan, na red. nireso. Bago mag-preso kayong dalawa. Naku-op eh. Number 6. Wait lang Okay, ha. pag nagaganyan, mag-ano kayo ulit yung On-up. ano nyo. Recheck. Base lang. Boy, call. Buhay ako. Dito ako sa may right side nyo, kuya ba? Dead ko iba. Tara, banti call. Gapang mo na. Nandiyan na sila. Okay, Ingat kayo. Ay, hindi. Wag, balik na lang. Matay ka ha? Hindi. Hindi, boyan. Okay, macro base na lang. Takbo! Nice one. Thank you, Col. Okay, compress. Follow up nyo muna. Nata, sa mid ha. Make Ikaw, image. Bye. Image boy. 3, 2, 1, tara. Macro call. Pamay tayo. 3, 2, 1, tara, go. Hawak 1. Macro boy, up. Ito, left side. Slow. Pasok ka, call, combo. Up. Atas boy. 1. Shy. 1, up. Aray. Itong shy. Back. Slow, up.
Tas ulit boy, combo. Up. Abot lang. Ayun tayo. 1, up. Abot lang, call. Back, uwi base. Tara, pasok base, call. Uwi base ulit. Apul ba mga call? Base. Up, miss niya, call. Compress, ha? 3 seconds, call. 3 seconds. Yeah, pabita pagka pa. Macro lang boy sa compress. 3, hold na nga. 2, 1, up. Up. Back. Ay, si boy, combo up. Back. Slow up. Aray, umabot pa yun. Back, 1. Ebis Gusto lang. niya ako patayin. Hindi siya tumatama. Sino yung Kratos? Hindi, alam mo na. Alam mo na. Ah, Tinututukan niya talaga ako. bago, kalahati yung miss ko. Base lang. Sabi pagka-MS ko la. Portal tayo, call. Up pa kayong green. Tara, green. 3 Diretso seconds tayo, na ha? yung Okay, let's wait. Hold lang, ha? Giapak lang. Ay, pwede na yan, call. Okay, bitaw image. Galaw kayo. Pasok. Ako Pasok muna na rin, mag-drop pasok na dito, rin. Makda. Ako muna. 3, 2, tarago. Macro boy. Tara, pa-base. Diretso lang, call. Mangingi ka na lang sa akin pag wala na. Diretso, tarago. Diretso, boy. Tita. Diretso, pamid, ha? Pamid. Macro boy, 3, 2, tarago. Diretso. Habo natin. Hawa na, 1 up. Back. Ay, si boy, combo. Up, aray. No. Yung iba lang layo. Uwi na kayo. Uwi na kayo. Pagkapasok, magbaba pa rin. Ano ba yan? Magbab na kayo doon. Nakapak pa lang. Tara, base. Tara, base. 1 up. Wala. Tsaka si Wiz, naiiwan. Aglay pa ba sa aglay? 1, hawak ko na, 1. Sige, bitawan, call. Tingnan natin, 1. Call mo na. Up na image niya, call. Call na kayo, Mitch kami. Yeah, bitaw. 3, 2, tara. Macro call, left kayo ba? Wag. Balik. 1, macro lang. 1. Macro Ayun lang. na, talikod na. Ayun na. Yun lang, call. 3. Tara, tulang ka, call, 1. Wala. Papain tayo, wag. Macro lang. 3, tara, tulang, call, 1, up. Ay, si boy, kambo. Aray, up. Uwi base. Wag na. Saan ba yung nag-clash yun? Nakabawas sa Enes, Lang. Nalikuran ng Enes, di ba? Saglit lang. Tara, base ulit. Call. Portal tayo, call. Huwag tayo dito. Portal tayo dito. Sige. Up, MS nyo. Abang nga, green goal. Okay na, Ilang speed na kayo, na. boy. Pabi tayo, Miss Marty, hold mo na. Pabi tayo, Miss Goal. Pasok. 3, 2, 1, tara, guna. Landa, ayup pa. Ayup na yan. Oo nga no. Putang ina, sino yun? Gago, slow. Up. Sinong Zeno, yun, oh. Ah! Diretso, boy. Diode, up. Diretso, boy. Pamid. 1. Max range lang, 1. 1, up. Back na, boy. Gago, wag Ang nyo. ina mo, mali. Diode, up. Ako pitch Ay, si boy, slow. Up. Kuweba, tutok. 1, up. Back na, boy. Takbo. Pinanggalingan mo na. Dami na matay. Oy, Balik mo, Mitch, mga puta. Boss Roy, 1. Jimil, 1. 1, up. Back, combo, up. Aray. Wait, Tang inang iyo kasi to, ang lagkit. nasubsob niyo Oo, ko. nireso pa ako ni mama ko. Oo. Kago nalot yung piyo. Diablo. Yeah, base mo na, call. Kabilangan tayo manggaling. Yung red na taas dyan, di ba? Mukhang malayo. Putang ina mo, inahabol mo pa si Glyco ha. Up, MS niya, call. Ibito nga, 1. Left tutok, call. 1. Dito party ko. Left tutok, boy. 1, up. Ayan ang mukin. Lalim. Makro lang. Sayang. Makro lang. Dito ka tayo, base. Slow, up. Wala. Dami na matay, gago. Matay sinabasan kayo. Hold mo na. 1, up. Ito, boy, oh. Nice one. Hawak slow. Up. Balik, boy. Balik. Ipa-MS niya. Dami naman tayo. 1. Up. Back. Ang inang baka Rito, mabu. jabla. Wag. Wala. Slow. Left protocol. Slow. Hold down. Slow. Up.
Wag. Hawak ko na, 1. 1. Right call, right. 1. Hold lang. 1, up. Back. Slow, up. Nice one, Jimmy. Wala. Kaya let's video call. 3, 2, 1, tara. Macro nga call, dali. Macro boy, 1. Up. Back, combo. Gago, sing boy. Nag-miss ako. Kitang-kita, call. Tayo tayong lahat. Ang gago ka. Compress, ito pa. Ayop. Ay, shit. May image, girl. Bitaw nga image. Ay, gago, wala. 2 seconds. 3. Macro call, galaw. Galaw, ito yung Teka, gagalaw. wala pa kami call. Back. Go. Macro lang ha. 3, Wala. 1, slow. 1. Macro boy, 1. Macro boy, slow up. Pasok ko iba. 1, up. Ay sila tol, combo. Up, putang inang yun. Naabot pa rin. Hirap. Wala si Wiz tumakbo. Ano, Wiz? Green tayo, Carl. Pwede kami tumagos green. Okay, pabulbap lang muna. Okay, diretso ko yung green goal. Number 2 si Wam. Uwi ka muna, Pasok kami IPS. rin ah. Saglit ah. Diyan, Takal, libre ba dyan? Wait lang, number 2, wala yung IPS namin goal. KG. Pasok green, tara, pasok na green, Wam. Pasok green. Baba nga tayo slide goal. Baba slide. 1, up, yung KG nga. Low, up. DOD up. Macro boy. Naka-BA lahat. 3, 2, 1, tara go. Likod lang nakabigay. Wala din, bro. Pupront ako, di ako nakabigay. Eh, namauna kayo, naka-BA rin ako. Ako ka na, 1. Eh, mid tutokol, 1. Sige pa mid. 1. Kuya ba, up. Back. Ay, si boy, slow, up. Ito muna, oh. Back. 1. Up, aray mo. Combo, up. Clay, likod. Wait. Yawa. Teka, Taas na mo lang yan. Pitch, di ka na makakapatay ng mag-isa. Ang taas ng clip. Tara, pa green ulit. Diretso ko yung green goal. Kung makakawi. Hindi, nakauwi kami, Carl. Nakauwi kami. Red nga, kabila naman Ay, di ba mga kami? red. Tara, hapak red goal. Apa-image nyo. Up. Tayo, Ray. Red. Puta na, layo ni Wiz. Red boy. Yeah, pasok boy, pasok red. Hold na nga, light niya call. 3, 2, 1, tara go. Macro call galaw. Bunga nga pa rin yata sila, Carl. Tuldok boy, 3, 2, 1, gilid nyo nga call. Okay, paunahin nyo, 3. Yawa na yan. 3, 2, 1, tara go nga, 1 up. Back. Oh. Aray mo, slow. Nakuna pa rin, slow up. Alam mo. Combo. Up. Ito na, dumating yung mga kuya. 1. Up. Slow. Up. Puro amba kasi yung iba eh. Iwi nga base goal kung makakawi. Good. Patay. Tayo. Matik. Namo. Yung kasama kasi puro amba eh. Sa'yo pa rin tinutok kahit ano, in. Yeah, base. Uy. Buhay yung ano call, buhay kayo, yung Aren tsaka... Patay ako. Buhay ka. Kasalubong. Hindi, patay ka. Asan kayo? Okay lang. Hindi, asan kayo? Wala, nasa base. Okay, hold on nga. Up image yung call, tabi ito nga image. Dito nga. Wait. Awak 1. Macro lang call. Okay, paunahin nyo nga yan. Yung macro boys, sundan nyo. 1 up. Ito boy oh. Back na. Aray mo. Nahuli. Kaltok. Hindi pumasok yun. Putang ina. Pag Pero nahuli kaya kayo call, namatay. wag nyo na ipilit ibita call, kayo yung matututukan yung nahuli. Ilang call? Yung nahuli, wag na ipilit. Pag nahuli sa bitaw. Ay, ako lang nakaligtas sa inyo doon. Yun yung abutan eh. Eh, pabitaw lang image pag meron na. Bitch, putang ina niyan. Hold on nga. Ito ka. 1. Hold on call. Up, wala. Macro nga lang call. Hold. Left to call. Wag, di puta, 1. Wala. Putang ina, ba't nandiyo? Hold on nga. Naglalaro to. Macro call, dali. Macro, galaw. Dito ka tara go. Tulang ka call, 1 up.
Back. Back, aray mo. Sakit ng plus 9 niya. Hawa, slow. Wala. Pasok, boy. Aray. Pasok, base, 1. Pasok, base. Sakit niya. Hawa to si... Siya. Diyan may gamit yan eh. Ang sakit niya. Hawa. Sakit ng nanon. Bumabakat? Lamang si Bata. Nakaltukan eh. Every Okay, kaya na ng ano yan. Kaya na ng 19 RB natin yan. Kukuha na tayo. Tara, Kaya galaw. na 19 RB. Hayo. Galaw. Pamit. 1. Okay, diretso call. 1 up. Back. Putang ina niyo. Takbo. Okay, takbo call. Slow. Okay. Wala. Okay, macro lang. Huwag Okay, na wait. kayo Macro lang, boy. Gilid nyo call. 1. Macro, galaw. 1 up. Back. Gilid lang call. Dito ko. Sa may pader. Kumpres call. 1 up. Ayan na, boy. Ay siya. Combo. Aray nyo. Slow up. Combo. Wala. Pasok visual. 1. Wala. Pasok nyo. Miss muna. Wait lang. Wala lang piyo, boy. Ayun na, Igiboy oh. Ayun ang Igiboy Wait ito. muna. Papul ba mga call? Image niya call. Portal tayo. Flashing ah. Flashing sila. Wag image. Dito na. Acro boy, 3 tara go. Takbo na call. Dali, 1. Give a mate. 1. Up. Back. Slow up. Tira call. Slow up. Combo, wag. 1. Macro boy, 1 up. Combo. Palit nga muna, combo. Up. Dito boy oh. Slow. Di. Up. Paisi nga muna call. 1. Tutok slide, 1 up. Combo. Up. IC after combo call. Paisi call. Slow. Up. 1. Up. Combo. Up. Wala na. Wala na call. Pitch. Ayang. Oh. Tay mo? Di yata Sino namatay. DC Di call? namatay. Sabi pag ganyan na yung DC sa party. Andiyan na mga kuya. Pasok base. Pasok base. Ako image, mga geng ko. MH call, 1. Macro lang. Right side ko. Liputan nga call, 1. 3, macro boy, 3, to, tara, 1, up. Back, DOD, up. Back, macro lang boy. Tara, macro nga call, tara, labas tayo, dali, macro boy. Macro dali, labas na, kuweba na call. Okay, kuweba muna. Kuweba muna. 1, balik, 1, up. Back, combo. Aray nyo. Wasak kay Zeno. Pagusan mo, Peach. Ito yung Macdo. Ay, gago namatay. Sakit, gago. Wala. Wala ako image. Ibis muna. Siya, DZ. Sino inikot ko, Glay? Oo nga, kita ko. Tayo na mga Diablo na ito, nakabantay lang sa bunganga. Puta. Ano pa to? Image na call. 10 seconds. 10 seconds? Nag-image ka pala Oh, ulit. 10 seconds pa. Ilag mo na. Namatay kasi. Oo, butin tayo dun. Abak tayong, call, green. Abak green. Abak green, boy. Swerte oh. Gago ko. Green. 3, 2, 1, pasok, boy. Pasok green. 8. Baba slide. 7. 6. Slide goal. 5. 5. Gago, lang PU. 3. Macro lang muna, Wala boy. rin yung MH. 2. Gago. Macro. 1. Up. Low. Magkakatabi tayo. Okay lang. Ligon, boy. Nakainis ako. 10 Macro seconds na lang. Sige. Compress. Compress ka na dito. Macro, galaw. Pitch. 1, up. Ayan na, boy. Yan nyo! Kinina nyo! Yun yung kalaban eh. Ay, si boy, slow. Up. Ay, ka. 1. Yung peps. Nakabigay na. Combo. Up. Marami ba? Ay, chapter combo call. Paisi nga, slow. Up. 1. Gagong peps to. Hindi doon siya sumasama dun ah. Combo. Kaya, Up. kasama niya. Sige, mamaya. Ubus kayo, call. Miss. Boy, baba. Wala. Patay kami, Col. Base na muna, call. Kaya bulin niyo kami. Gagong peps to. Sing nga natin yung image, call. Sige Sige, natin. wait lang. Kalahati pa to. Sige, hold on muna. Alam niyo ba discard na ng peps? Ang
ina, Pitch. Ang lapit mo ah. Jimiel! Hinahabol ako! Wala ka mga to! Wala, mamatay na ako. Patay. Hold mo na, hold mo. Wala akong image eh. Dapat nag-server list ka, gago. Hold mo na. Portal tayo ulit ko lang. Wait lang, wait lang dito. Yung Peaches. Buhay na. BJs, hindi ba? Naboy na. Buhay na. Abak rin niya, abak rin. Sabay. Pag-image ha. Light spin tayo. 3, 2, 1, sige, bitaw yung miss call. Green ha. Gago ka, pumasok na naman ako. Pasok. Jab. Gagong putik. Okay, pasok boy, pasok. Wala image. Tari, ikaw Tatlo. Dalawa kayo. Diablo. Tagalaw. Hayop na yan. Wala. Okay lang. Diretso nyo lang. Tagalaw. Putang ina. Diretso nyo lang, call. Macro boy, 1. Run lang. Okay, pamid, 1. Diretso boy, 1, up. DOD, up. ISD boy, slow, up. Combo, 1, up. Combo. Rekta uwi na yan. Tito Macdo. Rekta uwi na. Wait. Kailangan nyo lang pag ganun. Ako yung isa umikot na, merry-go-round. Okay na ganito. Okay rin pumasok rin ako na rin wala nang MH. Okay rin, kasama ko sumigaw. Up. Pull back mo na, base lang. Huwag kayong lumabas, Col. Pasok lang, base. Aray mo. Inaabot pa. Pasok, boy. Pasok. Tama kayo dyan. Col, tatama yung skill nyo kahit nasa loob tayo. Kaya nga. Huwag nyo na labasin. Labas lang din kayo, baka ma-DC kayo. Hindi na DDC yan, Col. Basta nagalaw lang. Basta nagalaw lang. Basta nagalaw. Nagbabab, photobab nga lang ako eh. Hindi na nalabas. Kaya miss nga, Col. Wala sila. Hold na mo na. 3, 2, macro nga, Col. Tara, pa right ko ba, Col. Kaya labas na, right ko ba. Labas na. Balik, Col, balik. Dito lang. Slow. Wala. 3, 2, 1, macro nga, Col. Compress. Slow up. GG ha. Nakabihin yan. DOD. Wag. 3, macro boy. 1. Wala. 1. 3, 2, tara, pamid, Col. Pamid. 1. Up. Back. Wait. Sarap. Macro boy. Okay, bitaw yung miss, Col. Miss. Bitaw yung miss. Compress ha. 3, 2, tara, go. Pamid, Col. Tara, pamid. Dikit boy. 1. Hawak ka na. 1. Up. Tang ina miss. Slow. Macro boy, slow up. LB. Back. Macro nga. Likod nga, Col. Macro boy. Ito mo na. DOD, up. Hold on, boy. Gila speed kayo. Tingin sa likod, ha. 1. Macro boy, 1. Macro na, 1. Up. Back. Aray mo. Ang inang kunat mo. Slow, up. Damage cycle, Ay, si Col, combo. Tara, tigit. 1. Up. Slow. Up. IC pa, Col. 1. Up. Diba, balagbag. Combo. Up. Okay, clear sa baba. Ito na, mga archer. IC boy, slow. Up. Yung Zay. Patay. One. Dito. Kitang-kita ako pag patay ko dun. Bitaw. Sige. Nakayubay lahat. Uwi na ako, gago. Ano eh, parang Patay na. katropa nila yung KG eh, no? Alam nila pag nalalagaran tayo. Yan lang dumiskarte yung pieces. Sakarin ko lang. Huwag niyo sundan. Sige lang, Col. Kaya nga, wala nang Si Pledge. Wala nang nabitaw eh. Si Pledge. Natakbo na rin. Okay, papulba pa nga ulit kay Pledge. Yeah, MH Col. MH. Sabi yung Limboy, hiningal. MH. Macro boy. Tara palit. Kuya ba? Macro boy ka lang. Pitch. Di ako na pitch. Dito ka talaga. 1 up. Wag. Macro lang. Balik. Wag. Marami. Tara, Col. Ikot na, Col. Dali. Dito ang tarago. Diretso. Paray ta. 1. Up. Slow. Up. Nice one. Ganda. Wala. Compress boy. Nasa loob. 3, 2, 1. Dayo nga. Slow. 1 up. Hotdog. Back. Ebit tayo, Col. Compress boy. Ito, Vin. Macro nga. Slow. Wala. Compress boy. Tara, macro. Pwede na tumbin. Okay, balik, Col. Tara, balik. Compress. Ebit tayo. Ano, 7 dragons yun 7 dragons. 3, 2, tara, go. Pamid ulit, Col. 1. Masakit. Up. Tandaan lang. Back. Slow. Up.
DOD up. Ito ko. 1. Saba, 1. Macro boy, up. Back. Slow. Slow, macro boy. 3, 2, tara. Tulong ka, call. 2 minutes Left, 2 slow, up. minutes. Back. Aray mo. Ayun na. 1, up. Barbie. Wait. Gago, ubus. Tangin ng board ka yan. Swordsman yan, di ba? Mm. Plus 9. Plus 9 din dyan. Ayop. Tara, we-base ko kung makakalusot. Ubus kami. Ang kakabigay dyan, Peach. Mm. Gago, na-image ba lahat? Compress nga muna. 1 minute. Okto, lapit. Compress. Macro boy. Na-image ba lahat? 1 minute. Dito, tara go. Tara, macro call, galaw. Yung may image, tara, 1. 1, up. Macro call, gilid call, combo. Up. Macro, likod, slow, up. Huwag kayo burat, yung eye ko, 1. Kaya ba, 1, up. Combo. Kratos, yung Kratos. Icy goal. Slow, up. Aray, 1. Up. Sa kuya ba tutukol? Combo. Up. Slow. Up. 1. Up. Balik base muna. Pwede pa ka lang. Kabula. Gago, patay ako. Yung kita din. Patay ka pa. Uy, base muna. Kayo. Dali. Brace boy. Tara, MH. Pitch. Dito, Dito, angat, gago. Umangat kayo. Macro boy. Ayun na. Open. Wala, Tara, MH. galaw. 1. Ay, Up. Paano nyo bigay ko na kayong dalawa? Ibibigay ko Icy na boy, kayong dalawa. combo. Up. Slow. Up. Icy goal, 1. Up. Mutay pa. Putang ino. 2 Combo. seconds. Up. Kahit yung Combo. umangat Combo. Yawa. Si Prince. Icy, Nice game. Nice chicken. SG. Thank you. Sakit ng mga brawler, yawa. Okay, medyo okay yung sahod ko dun ha. Nasaan na yung dalawa? 3, 4 pala. Nice one. Ilan na ito ni Aaron eh. Aaron. Kay Wam, Agul. sahod kay Wam, yung party ko.